Inut Sonjit Teron pu abangphu pressure stroke kedo pen ajok kekrep amat aphu along aviruklo. Lapen keso kachelangji aphan tangka kadure ajok akorte Babu Teron ahin pen kachiningri pon pado. Kedamtang Phaikuni achiklo niphai 2 arni pen inut Sonjit Teron pu abangphu pressure stroke kedo pen ajok angtan kachongdatdun adim along amat kam kachoklembom ahut menmen kopi koson pen lone krephitlo. Labangso kekrep long ahut alangli phu along kopi tong kerodun lone aphu tarlok along an avirodamklok amat kam kachoklemdunbom ahemphu abang Guwahati GMC along an keso langdam. Tumaya. Bonsitame keso kelang kepangthirve pen ajok alangli akorte atum chingthumdam pen puthot along kaprek kaprek an chepon kelong. Bonsitame kemeji angthek non puta ave. Non alanglitum kesung angdeng hedung ansi dokoklo. Athe alanglitum akhi kavedet pen ajok alanglitum hem rit anta chejorlaplo. La-an chejorlap aphi ta keso pame thekthe. Yat no, yat. Nonke Yat no. Mekri meklang asonsi. Lasi alanglitum kesodet akorte Babu Teron ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kedanglok local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro atum do-an aphan un anke nangrapdunvek tha pusi chunhung pon. Ahem Duar Amla constituency kaparlo Voithalangso Chorleng Tisso arong. Lapen jongsi komatne ning keme pen kacherapdunji abang do-e pulangte 6900251675. Labangso number along humri iknon. Non amat akeso serious thupik amat Guwahati GMC alongsi chelang pon thubomlo. Voithalangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta.